Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Saúde, Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu RAEOA, hamutuk ho Asosiasaun Leno Oekusi ALAO, halo lansamentu ba fornesimentu ai-han nutritivu ba inan isin-rua, inan fó susu no labarik menus husi tinan 5, ne'ebé nia alvu destina ba suku Naimeko, sub-rejiaun Pante Makasar, no suku Bobometo, sub-rejiaun Oesilo. Sekretáriu Rejionál ba Asuntu Saúde, Luis de Jesus Neno, hateten problema malnutrisaun iha Oekusi okupa fatin datoluk iha Timor-Leste, ho porsentu 57 ka afeta labarik 700 resin iha suku lima, hanesan Lifau, Costa, Naimeko, Bobometo no Usitasae. Kazu malnutrisaun iha Oekusi ne'e tama klasifikasaun terseiru iha Timor-Leste. Tanba ne'e, ohin ami mai ne'e atu lansa fornesimentu ai-han ba labarik sira, no mós ba inan isin-rua, no inan sei fó susu. Tanba ne'e, ami husu ba povu tomak atu bele servisu hamutuk ho ekipa saúde, ekipa ajénsia internasionál no nasionál, ho nune'e ita bele rezolve malnutrisaun tuir matadalan ne'ebé maka tanba suku ne'ebé mak risku ba malnutrisaun iha Oekusi mak suku lima, suku Lifau, suku Costa, suku Naimeko, suku Bobometo no suku Usitasae. Ne'e risku. Signifika katak la'ós be suku sira seluk la iha, lae. Sira mós iha, maibé ne'e dadus ne'e la to'o 100. Sira suku lima ne'e dadus ne'e to'o 100 ba leten. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu ALAO, Firmindo Joanico Kaunan, fó sai katak programa ne'e hetan apoiu husi Unidade Misaun Kombate Stunting, UNMIKS, no dadus benefisiáriu ba programa ne'e hamutuk 156, husi Sentru Saúde Baki 102 no Oesilo 54. Primeiru, iha Sentru Saúde Baki, hamutuk 102, ne'ebé ke ALAO fasilita fornese ai-han ba. Iha Sentru Saúde Oesilo, hamutuk 54, ne'ebé ke mai husi labarik menus tinan 5, inan isin-rua no inan fó susu. Ita-nia maneira, dadus ne'ebé ke halibur husi Sentru Saúde sira, ita-nia maluk GSI no lideransa lokál sira, ita halibur iha fatin ida. Hahán ne'e, ALAO uza teknikamente katak ita fornese ita-nia inan sira, ita-nia inan kada reprezenta husi suku Naimeko, ema na'in-tolu, ema na'in-tolu hamutuk GSI, ema na'in-tolu sira-ne'e durante sira mak te'in loroloron, hahú segunda até sesta. Tuir menu ne'ebé ke Ministériu da Saúde entrega ona mai ami. Ba programa ne'e, Xefe Suku Naimeko Marcos Liu hateten polítika ne'e bele rezolve ona problema malnutrisaun iha Oekusi, liuliu iha Naimeko. Tanba ne'e ha'u hanesan xefe lokál agradese ba Plan Bem tau matan ba inan isin-rua, inan fó susu, labarik isin-rua, hasoru malnutrisaun, suku Naimeko. Tuir Timor-Leste Food and Nutrition Survey, TLFNS, iha tinan 2020, nasaun enfrenta problema manizmu infantíl porsentu 47, no RAEOA okupa fatin datoluk ho porsentu 57, Ermera porsentu 63, no Ainaro porsentu 60. Bazeia ba livru 3C, RAEOA ZEESM nian iha tinan 2021, kona-ba dadus Timor-Leste Living Standard Survey iha tinan 2014, hatudu katak índise liña kiak iha Oekusi atinje porsentu 62,2, signifika presiza fó atensaun maka'as ba planeamentu no dezenvolvimentu ekonómiku komunidade nian.